Kolasoni yaje khawra kamini khoroksa siklino khari rohormani koksil chamongo ereng botok khlajaka Fatar Hasani bakra juk songino go berenani phainai Ahmed Ali abuni logi bufango dukhui bai khawai naragai bono jaike botok khlaika babul miate mini nokni bororo Pati muni yagulo babul miani mungai Koilasor thanao khlajaka koksil chamong Khoroksa siklino khari rohorhonai Koilasoni yaje khawra kamini Ahmed Ali mungai bakra juk songino go beraina phainai dukhui bai khawai botok khlaimani babul miya Koktuman bisingti shoima ka that me salmario phungni dam chartama jarawo beraina phaimani bakra juk songino go Nogana o himi tongma jarawo babul miya ringai tlangai yakungya khawai Ahmed Ali no shoni mani rok bai botok khlaibani koktuma Bini chirikok mani khorang khanawai sikangai phaika amchani joto lokoro Koktuma makeno phaisok paika irani thanani police dai fire service ni adongro amchani lokoro logi no Ahmed Ali no tikhlaiei fire service malkhung ba ke sakam nagor rohor jakha yangte khaksa phaising police bai sangjake botok khlaine babul miyani koksil chamong Ahmed Ali borokni amchani khoroksa burino khadai rohormani koktuma hanai Pati mungna tiyei sabo kubui sabo tatal police ai tokoi natukmani yagolo ongkhonai kubui koktuma আপনার নাম কিটা আব্দুল মান্নান বাড়ি ইয়াদাওরা আপনার মেম্বার আব্দুল কইন কিটা হইছে কেন ঘটনা আমার বিলাল ভাই বনরিয়া হইছে বাবুলাই বাড়ি কি মাইলার দাও চাই আমি আমার বাড়িতে আগলো সরি আইছি ইয়া দেখি মনোরতি টান ফুলায়ার বাপে মাইল লাগছে আইয়া দেখি যেমনি গুর মুহূর্তাই দরিয়া ফুরাই তা বান্দা টান গরের ভিতরে দরদার সামনে তারা Bureau report chini khora